no musi ijambo nshaka kuvuga ko muri kino gitondo riravuga ngo iyo ivyo negamiye vyose binyiganyishwe, iyo ivyo nubatse ko vyose binyiganyishwe, iyo ivyo nicaye ko vyose binyiganyishwe, iyo ivyo nizigiye vyose binyiganyishwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Vyo ni bihe bishika mu buzima bwacu, mu rugendo rwacu, mu kubaho kwacu. Hari gihe ivyo twizigiye, hari gihe ivyo dushize ko amaso yacu, hari gihe ivyo wibajije ko ari vyo bizokubeshaho canke bizogutuma ivyawe bigenda neza canke bizotuma ikina kijya kigenda gutya. Hari gihe ivyo vyose mu buzima bwacu binyiganyizwa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ariko kandi mfatiye kuri iri jambo rivuga gutya, nshaka uno munsi gushimikira ku mutima canke ku ijambo rivuga kwizigira Imana. Kwizigira Imana ni ijambo rimwe abantu dutahura nabi canke tudasobanukirwa neza. Hari n'igihe abantu uzosanga akubwira ngo ngo ivyanje byose ngo vyanse, asha ngo nahi Imana, ngo hasigaye Imana, undizigiye Imana. Ukumva yuko umuntu iyo yashitse ku itapi atahandi afise aja, acavuga ko yizigiye Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ofete hari gihe wumva yuko abantu bamwe bakora bavuga ikintu canke turiko turavuga ku kintu cyo kwizigira Imana, wo kwibaza ko abanyafrika bose bizera, kandi wo kwibaza ko abanyafrika bose ari abakristo kandi bizera Imana, bizigira Imana. Ariko rimwe na rimwe iyo bisuzumye usanga abantu iyo bavuze ngo ndizigiye Imana, yani yirutse, yaniganye, yatetse umutwe, urateba, urashuha, urazima, ibintu byose yabigerageje biranga. Ahejeje byose vyanse, amazi imisi yiruka, udufaranga twaheze vyanse, kacavuga ngo ndizigiye Imana. Sivyo? Sivyo? Pastor, ndafise ikibazo vima gikomeye, nibiki vima ikibazo vima kirakomeye. Kandi gapese ntumbwira ibintu byinshi, ndizigiye Imana. Ariko nukuri ibi bintu vima birananiye, biragize gute? No musi muri kino gitondo ndashaka kuvuga kuri iki kintu imbere yuko dusenga, kwizigira Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Mbwira mu cyane ati kwizigira Imana. Haleluya. Amen. Kwizigira Imana, ikintu cya mbere nshaka kubivuga ko nuko nasanze kwizigira Imana ni ikintu kitakubako kubera vyose vyanse, ariko kwizigira Imana ni ikintu uhitamo. Haleluya. Tugomba guhitamwo kwizigira Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Kujya uravyumva, kwizigira Imana ni ikintu tugomba guhitamwo. Si ikintu kitubako accidentellement, si ikintu kitubako kuko ama option yose yanse, si ikintu kitubako kuko arico conyene dusigaranye. Ebana ngo basi gwasha ngo ebana ngo ubunya ngo ivyanje ngo hasigaye Imana vrem. Ebana ni si ikintu kubera vyose vyanse, ariko kwizigira Imana ni ikintu mu buzima bwacu igihe tumwizera n'igihe tubana nawe, ni ikintu duhitamwo mu buzima bwacu kubaho twizigiye Imana, kubaho ivyizigiro canke ukwitega tugufise ku Mana. Kwizigira Imana bisobanura kugirira confiance Imana. Uravyumva? Kugira icizere canke kwitega guharura ku Mana, compter sur Dieu, s'attendre de sa part, ikintu gikoreka mu buzima bwacu. Uravyumva? Kumushiramwo ukwizigira kwacu kose, kumenya neza yuko uravyumva Imana yanje iravyitwararitse, Imana yanje irabirimwo, Imana yanje irabishoboye, birambabaje, birangoye, ariko Imana yanje irakontrola, Imana yanje irabifise kwica bivugako, Imana yanje iravyemeye, Imana yanje irabirekuye. Ni conviction. Si ikintu uravye byose vyaheze ugacubona akantu gasigaye hajya ngo reka twizere Imana, twizigira Imana. Kenshi yo kwizigira Imana kutari kwa kweri, n'abapfumu bo bizigira n'ibindi uravyumva. Hariho ukwizigira Imana no kwizigira Imana.
Mungu we nisaidie sana. Haleluya. Amen. Subira uvuge cyane uti kwizigira Imana. Haleluya. Narahisemwo kwizigira Imana. Narahisemwo kugirira confiance Imana. Ivyo si ibintu mpitamwo kuko ibindi vyanse, narabihisemwo atani biranga. Sinzi ko mumva difference. Kwizigira Imana si ikintu ntora ahantu nakibitse muri tiroire kuko nahejeje byose ngaca ndagenda muri tiroire ngaca ntora ngo Mana reka nambara impuzu zo kukwizigira ku bindi byose biranse. Narahisemwo kwizigira Imana mu buzima bwanje, peu importe kizonshika ko cose, peu importe kizonshika icyo cose, narahisemwo kwizigira Imana. Narahisemwo ko ninakibona nicanshika ko nicankora ko nicagira gute, narahisemwo yuko nzokwitega Imana. Haleluya. Kandi sinzozazanirwa, kandi sinzotakaza umwanya nshakisha hirya no hino, kandi nta mwanya wuko satani amvangira canke narahisemwo kwizigira Imana kubijanye n'ubuzima bwanje. Mu buzima bwacu dufise ibintu byinshi tudakontrola kandi tutametrize. Mu buzima bwacu dufise ibintu byinshi tutaganza kandi tudategeka kandi tutazi iyo bija niyo biva. Ubuzima bwacu ibintu byinshi bimeze nk'umuyaga, ntituzi iyo bija ntituzi iyo biva. Ariko kandi hamwe n'ivyo bintu byose namaze gutahura yuko narizigiye Imana kubijanye n'ubuzima bwanje. Ikintu cyose kijanye n'ubuzima bwanje Imana yanje irakiganza, iragitegeka, iragifise kwijambo, ikizomba ko cyose izoba yakirekuye. Haleluya. Satani ntakomeye kurusha Imana, Satani ntashobora guca mu maso Imana, Satani ntashobora guca mu ryahumye Imana yanje. Ikintu cyose Imana iragikontrola. Haleluya. Amen. Iki nico twita kwizigira Imana. Haleluya. Amen. Mu buzima bwacu turafise ukwizigira mu buryo bubiri mu bihora bidushikako. Hari igihe mu buzima bwawe uzosanga umuntu yizigiye Imana, kandi ico kirashika kuri benshi muri twebwe, ugasanga urizigiye Imana kubw'ikintu kanaka kizokoreka. Uriteza Imana yuko izoguha amafaranga yo kubaka inzu yawe. Uriteza Imana ko igiye kugurura umuryango ukaronka ideni muri banke ryo gukora projet yawe. Urizigiye Imana kubw'ikintu kanaka. Nico twita espérer, kwitega Imana pour quelque chose. Kwizigira Imana kubw'ikintu kanaka. Imana izongirira neza, Imana izompa akazi, Imana izompa promotion, Imana izompa ishuri ryiza, Imana izompa possibilité kugira 3e cycle, Imana izogira gute. Kenshi mu buzima aha twicaye ngaha turi ikoraniro ry'abantu bafise ico bizigiye kubona mu Imana ibagiriyemo neza. Siko abantu b'Imana abafise ico bizigiye mu Imana, amaboko yanyu hejuru. Haleluya. Amen. Abizigiye uhoraho, bona sifiwe sana. Ariko kandi ico je ndiko ndahagarara ko cane uyu munsi, uburyo bwa kabiri ni ukwizigira Imana dans une situation. Ni ukwizigira Imana mu kintu. Apana kwizigira Imana kubw'ikintu izokora, ariko kwizigira Imana mu kintu ndiko ndacamo. Mwavyumvishije gose? Haleluya. Amina. Kwizigira Imana mu vyo ndimo. Aho rero niho hagora abantu benshi, aho niho hata kuamaza abantu benshi. Abantu benshi barizigiye Imana kukizokoreka mu buzima bwabo kuco bareko barasengera, ariko kandi iyo turiko turaca mu bihe kanaka, abantu benshi turakunda gutakaza ukwizigira Imana. Iyo ndiko ndaca ahantu hagoye, iyo ndiko ndaca mu gutakaza, iyo ndiko ndaca mu ntambara, iyo ndiko ndaca mu kugwanywa, iyo ndiko ndaca mu kubura, iyo ndiko ndaca mu kwambara ubusa, iyo ndiko ndaca mu kugira gute, iyo ndiko ndaca ahantu kenshi ndatakaza ukwizigira Imana. Haleluya. Amen. Bwana sifiwe sana. Uyu munsi muri kino gitondo ndashaka gushimira Imana umuntu wese ari ngaha muri kino kibanza. Afise ibintu ari karacamwo bigoye kandi biremereye.
ariko hamwe n'ivyo bintu byose uyu munsi wahisemo kuza mu bwiza bw'Imana. Ndavuze nti felicitation kubona uri ngaho no munsi muri kino gitondo, kandi Imana ibishimirwe ko washoboye kuza mu nzu y'Imana, kandi Imana ibishimirwe koko ucitwararitse kumva ijambo ryiwe no kuza kumuhimbaza naho uri mu gihe kigoye. Amen. Habaho ibihe bigoye, ariko nasanze ukwizigira Imana ni ikintu cidevelopa mu bihe bigoye vyawe. Ata bihe bigoye mu buzima bwanje, ukwizigira Imana kwanje nikuzoba hafine, kwizigira Imana kwanje nikuzoba finyore, nikuzoba taye. Ukwizigira Imana kwacu kugenda kurakura bivanye n'ingene twakubititse. Yesu ashimwe. Igihe cyose Dawidi yandika amazaburi akavuga ku bijyanye no kwizigira Imana, Dawidi yabaye umuntu yize guharura ku Mana, kuko yarabaye mu buzima atakintu na kimwe kindi afise kiretse Imana. Yiga guharura ku Mana, Imana igenda imugirira neza. Ngenda kubwire ngo iyo hatabayeho kwambugwa ntihashobora kubaho kwigishwa kwizigira Imana, kuko igihe cyose mu buzima bwacu, igihe dufise ibindi twubakiye ko biratwibagiza kandi bikadushira kure yo kwizigira Imana, kuko tugifise ibyo dushobora kwiyatashako navyo ne bikaduha ivyizigiro by'ubuzima bwiza. Bisobanura rero ngo ico gihe wita kari gihe kibi cawe nigenda kwemvise gutangura kwiga kwizigira Imana. Yesu ashimwe cyane. Nigenda kugira ngo iki gihe wita kari gihe kibi cawe naco kizokubera igihe cawe ciza kibaho cakwigishije kwiga kwizigira Imana. Amen. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Amen. Rero iyo rero twamaze gutahura icyayi cyo kwizigira Imana, nta bihe bibi bibaho, kuko nimba ibihe bibi ari byo bituzanamo depo y'ubwiza bw'Imana no gukura mu kumenyana n'Imana, ivyo bihe bibi rero birakabaho kugira ngo bidukuze mu kumenya kwizigira Imana. Reka ndababwira ikintu kimwe, umuntu yigishijwe kwizigira Imana aba desu gake mu buzima. Igituma mu buzima bwacu twirirwa turi mu madeception canke dufise ibitubabaje n'ibiduhemukira, nuko icukuramo guhemukirwa, icukuramo deception nico wizigiye. Ariko igihe Imana yamaze kugutahuza yuko atakindi kintu na kimwe mu buzima ukwiye kwizigira atariyo, icayi cyo cyose kiguhemukira ntigishobora guproduza igikomere na deception remere mu buzima bwawe, kuko warigishijwe yuko atakintu na kimwe ukwiye kwegamira kiretseyo. Umunsi iyo ntebe wicayeko izokubinura hasi kabiri, ntuzokwegamira gutyo wegamiye uyu munsi. Uko wegamiye nuko ucizigiye ko iyo ntebe ikomeye, ariko niyakumena hasi tuzokubona wicaye umeze uko. Bwana asifiwe sana. Ababizi uravyumva, ababizi iyo bashitse yicara kuri zibiri, kimutera kwicara kuri zibiri bihagaze muri degré ya confiance. Uravyumva, imutera kuduta kuri capacité y'iyi ntebe yo kumufata. Malheureusement abantu benshi barakijijwe ariko bicaye ku ntebe imwe kuko bizigiye ko ishobora kubafata. Haleluya. Ariko kandi ngenda kubwira ikintu kimwe, mwabyumvise nagiye mbwe ntimwicare ku ya kabiri ako zotuzimba. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Vuga uti kwizigira Imana. Hari itandukaniro ry'umuntu amaze kwigishwa neza iki kintu biciye muri experience n'umuntu ataracigishwa. Niyo yogira ibintu bingahe mu buzima yo kwishimira, uzokwamubona yuko ntibimuboha, kuko arazi yuko hari ahantu bigarukira, ariko ukabona umutima w'uri yatashe ku Mana. Dawidi yari umwami afise icubahiro, afise victoire, afise amavuta, afise yatwaye 40 territoire yiwe atawuyisuzugura, atawuyitera, ahubwo Israeli panura imbibe zayo. Yamaze 40 ans za gloire, ari respecté, ari umwami witeka nyene wicubahiro, umwami nyene wa vrai. Ariko muri yo 40 ans ya succès yamyavuze ngo, yamavuga ngo ico nzokora nzoba mu nzu y'Imana imyaka yanje yose yo kubaho. Yari umuntu yabaye mu buzima aho yigishijwe kutizigira ikintu na kimwe, kugeza naho n'igihe ca succès
ntiyigeze aborezwa na success, n'igihe c'amasifa ntiyigeze aborezwa n'amasifa. Kubera iki? Kuko yari azi yuko ibi byose ari ibintu biri passager, ariko kandi yigishwa kwatasha umutima wiwe ku bidahera, kandi yigishwa kuryohererwa ibidahera, mu gihe abandi bakiriko barishuhira canke bakiri muri désillusion yo kwiyatasha ku bintu biri passager. Ivyo ntibishobora kuba mu buzima bw'umuntu ataho yacanye n'Imana ngo Imana imwigishe yuko atakintu na kimwe gikonta kiretse yo. Ibindi vyose biraguruka, biri corruptible, birabora, binaoza. Amen. Esaïe 40. Ndakubwiye ngo ico gihe urimwo n'igihe cawe co kwiga kwizigira Imana. Uvuga uti Imana nyigisha kukwizigira, nyigisha kukwitega, nyigisha kuraba kuri wewe, nyigisha gukonta kuri wewe, nyigisha kwinyegeza muri wewe, nyigisha kwihisha muri wewe, nyigisha guharura kuri wewe, nyigisha kwitega wewe. Amen. Esaya 40 ku murongo wa 29. Aravuga ku murongo wa 27 ngo inkomezi ziva kuhoraho. Niki gituma, verset 27, niki gituma uvuga yewe Yakobo ukiganyira yewe Israeli, uti inzira yanje inyegejwe uhoraho, kandi uti vyanje Imana yanje iravyirengagiza. Haleluya. Kini kibazo Imana ariko irabaza Yakobo, rindira gusoma gatoya. Imana iramubaza ati niki gituma wiganyiraga Yakobo? Yakobo mwibuke ko Imana yagiranye isezerano nawe n'uruvyaro rwiwe. Uravyumva? Rero kenshi Imana igomba kuvuga Israeli ikoresha ijambo Yakobo, ariko ishaka kuvuga rimwe na rimwe le peuple de Dieu, Israel. Niki gituma wowe Yakobo uvuga ngo inzira zawe ziranyegejwe Imana? Uravyumva? Niki gituma uvuga uti ivyanje Imana iravyirengagiza? Uyu yari umuntu yari mu bihe bigoye, aciye muri situation igoye, ariko kandi mu bihe yari karaca mu bimunanira kwizigira Imana. Atangura kwibaza yuko ivyiwe Imana itabibona. Hariho abantu mu buzima bwabo bariko barashikirwa canke uca ahantu ukibwira ngo ivyanje Imana ntibibona, ivyanje Imana ntibizi, abandi Imana irabishura, bikakuviramo rimwe na rimwe no kugirira ishari iyo uri kurumva intahe canke ivy'Imana ikora mu buzima bw'abandi. Ugashika n'ahantu Satani akuzanira ikinyoma kikwemeza yuko wowe kumbure hari ubucafu bukuriko, wowe hari ibintu bigukurikirana bikuriko bituma Imana wowe itakwibuka canke itibuka ivyawe ikagirira neza abandi. Ukanavuga n'ahantu ugashika ahantu Yakobo yarageze, aho yavuga mu mutima wiwe, aho Israeli yavuga mu mutima wayo, ikavuga ngo Imana inzira zacu zirayinyegejwe. Imana irikira kwikuza amaso yayo iraba ku isi, iyo hageze kuri Israeli ntitubona, irabona yandi mahanga, irabona yandi moko, ariko twe ntitubona. Ariko si nivyo gusa, ikavuga ati Imana yarirengagije ivyago vyanje. Muravyumva? Aha niho hantu Yakobo yarageze. Umanutse kuri murongo wa 28 aravuga ngo ntiwari bwabimenye, nturavyumva? Uhoraho ni Imana ihoraho, umuremyi w'impera z'isi, ntadendebukirwa, ntaho aruha, ubwenge bwiwe ntibuserangurika. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Mu gishingo cyo kwibaza ko Imana iri absent canke itabona inzira zawe canke itabona ibibazo vyawe, ikibazo ufise ubwenge bwayo burakurengeye. Haleluya. Amen. Ufise ikibazo cyo kutamenya ingene yiyumvira n'ingene ikora, ariko si ikibazo cyo kwitakubona canke kwirengagije. Ico ndagusengera muri kino gitondo, reka yugurura amaso yawe ushobore kubona, ushobore gutahura, kugira ngo umenye ibihe wibaza ko ari ivyo guhebwa, yuko ari navyo bihe vyawe vyo kugendererwa kurusha ibindi bihe vyawe, ivyo wita ibihe vy'iminsi mikuru. Amen. Niwe aho inkomezi abadendebukiwe, kandi utagira intege amwongeramwo inkomezi.
imisore yodendebukirwa ikaruha, n'imisore y'imikangara yokwicako igatemba. Ariko abiteze uhoraho bazokwama biyubura mu nkomezi nsha, bazodugisha amababa nk'inkukuma, biruke ntibaruhe, bagende ntibadendebukirwe. Haleluya. Imisore yogera igihe mu buzima bwabo ikadendebukirwa, igashira ingufu nyinshi mu bintu ariko ntibizane umwimbu, igashira ingufu nyinshi mu bintu ariko ntibizane resultat attendu, agashira ingufu nyinshi mu bintu ariko ntibihindure ubuzima bwiwe. Naho akiri muto akadendebukirwa, akicara ukamusanga yarabivuyemo, ugasanga aracitse intege nke, ukamuraba ati wa musore ko we wabaye umuntu atavyizigira gifise, ko wihebuye kandi ukiri mutoya, ko wicaye kandi ugifise inkomezi, ko wicaye kandi ugifise ubwenge na creativity, ko wicaye ari kumenga wananiwe, uricaye urarindire ku munsi Yesu azoza gutora ishengero canke urupfu rukaza gutora, kumenga wabivuyemo. Yes, imisore naho ifise energy, naho ifise inkomezi zo kwiruka, naho ifise inkomezi zo gutangura no kugira gute, naho igifise inkomezi zo kuvuduka, experience mbi y'ubuzima yotuma umusore adendebukirwa. Ariko kandi abizigira uhoraho naho bo batari imisore, nabizigira uhoraho bo bazokwama biyubura mu nkomezi nsha, azobashira ku mababa baguruke nk'inkukuma. Uravyumva, ntibazohagarara, bazokwiruka ntibaruhe, bazokwama birenuvera muri force yabo, kuko ntibizigiye ubusore. Inkomezi zabo ntiziri mu bintu biri naturel, ubuzima bwabo n'inkomezi zabo ziri mu bitangaza vy'Imana. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Abiteze uhoraho bazokwama biyubura mu nkomezi nsha. Amen. Hariho abantu uyu munsi muri kino kibanza aho ubuzima bwawe buri n'ingene wamaze kurambirwa no kuvangirwa, harakeneye yuko wiyubura mu nkomezi nshasha. Harakeneye yuko uba renouvelé, harakeneye ko usubira kandi kuba formaté. Uravyumva, harakeneye kandi kusubira, uravyumva, gutangura, harakeneye kandi kusubira gusubizwa mu inkomezi. Bwana sifiwe sana. Amen. Ariko abahora basubira guhabwa inkomezi, abahora biyubura mu nkomezi nsha, uravyumva, nabizigira uhoraho. Amen. Bazodugisha amababa nk'inkukuma, bazokwiruka ntibaruhe, bagende ntibadendebukirwe. Biramaze kugushikira mu vyurimwo ukaruha, biramaze gushikira ivyurimwo ukadendebukirwa, biramaze gushikira ivyurimwo ukabihigwa, biramaze gushika ivyurimwo ukumva biragushisha. Iki ni gihe cawe co kwambikwa inkomezi nshasha. Ico naco ni igikorwa ca mpwemu yera mu buzima bwacu, nkuko de papa turongoye. Ico ni igikorwa ca mpwemu yera mu buzima bwacu. Haleluya. Harakenewe igikorwa ca mpwemu yera mu buzima bwawe, aho kandi agusubiza mu inkomezi, umaze kunanirwa, umaze kugwa, umaze kudendebukirwa, ariko kandi ugasubira mu inkomezi. Abantu bagatangazwa ingene wewe wama uri kuratangura, abantu bagatangazwa ingene wewe wama ufise energy, abantu bagatangazwa ingene wewe wama ufise umunezero, abantu bagatangara ingene wewe wama ufise enthusiasme, abantu bagatangara ingene wewe wama uri wa wundi uri constant. Ibihe ntibiguhindagura, ariko kandi ukatahura wowe mwibanga ryawe yuko ikigutera gutandukana n'abandi nuko wizigiye uhoraho. Yesu ashimwe cyane. Amen. Niwe aho inkomezi abadendebukiwe, kandi utagiramwo intege amwongera inkomezi. Ndavuze muri kino gitondo ngo akongera inkomezi. Bantu b'Imana, ndashobora guhindukiza antene yanje mu kibanza aho mvuga ngo mana, intambara ndiko ndacamo ziraremereye, ndakeneye inkomezi zawe. Haleluya. Ndakeneye ikanguro ryawe. Hari amasengesho mwahora mugira mukayagira ari amasengesho y'idini, kizokwereka amasengesho y'idini. Iyo umuriro ubaye mwinshi mu buzima bwawe, ya masengesho ntusubira kandi kuyatena, kuko ari low, ari chini ugerageze na pression iri ku buzima bwawe. Ariko ya masengesho yacu ari amasengesho ahumetswe na mpwemu w'Imana, ayo onya n'ibihe byacu bibi
turasubira kandi tukavuga mu ndimi rambloshe teleko se teleko. Iyo ndiko ndavuga mu ndimi, ijambo ry'Imana rivuga ngo mvuga ururimi rutamenyekana, ubwenge bwanje budatahura, ariko impwemu yanje igakomunikana mpwemu y'Imana. Iyo vyanse gufata muri logique yanje, ndamenya yuko ahantu ndi hatangana n'ikibazo canje ukuntu kingana. Mwanya wanje wo gusenga nkabwira Imana gusa rambloshe teleko se telebloshe teleko tiele bloshe teleko. Lembloshindele se teleko telebloshe tele. Uko mvuga mpwemu w'Imana akubaka mpwemu wanje agateba akadegaje amajambo ari approprié ajanye naho ngeze, kuko kunywana na mpwemu yera vyasubiye kandi kunyubakamo inkomezi ishasha. Isengesho ryanje si ryejo, isengesho ryanje ni ry'uyu munsi, kuko mpwemu w'Imana ari mu buzima bwanje kandi arahenuvela, asubiza inkomezi mu badendebukiwe. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amina. Bantu b'Imana, ndagomba kukubwira kandi ndagomba ngo bitahure no munsi muri kino gitondo. Abizigira uhoraho bagenda biyubura mu nkomezi nshasha. Rero ndashobora kuza imbere y'Imana nkavuga nti Imana hari ikintu kitameze neza muri jewe gifixe. Canke ndashobora guhindukirira umutima presence y'Imana nkatangura kwidoga. Sha no kuri vraiment je no kuri vyanje vraiment biranse vraiment no kuri ibi bintu vraiment no kuri wachura na groupe de série rimeze nkawe wote none wewe bimeze gutataje karabaye cyo dikira igaciba club ya lamentation. Rero abakristo benshi bari muri club ya lamentation. Abakristo benshi basigaye bakorana bidoga. Uzamumvise gusa naho utumvise ibyo bavuga, uguma wumva refrain yabo. Iyi niyo son iguma. Ariko waza kubiraba ugasanga ndashobora kuraba kuri situation yanje mbi nkayigumako, canke ndashobora kuza muri presence y'Imana nkavuga ni Imana waravuze ngo nabazoba badendebukiwe ico gihe bazokubakwa, uzobasubizamo inkomezi. Waravuze ngo abasore bitwa ko bazwi ko bafise energy bahora badendebukirwa, ariko abakwizigi no, ntidushobora kudendebukirwa. Mu gihe cyo kunanirwa uraduterura ukadushira ku mababa ukadutwara hejuru. Ndavuze ngo hari ubushobozi bushobora kuguterurira hejuru ibibazo vyawe, ukagendera mu ntsinzi y'Imana, ukagendera mu munezero, ukagendera mu nkomezi, ukagendera mu vyishimo, atari uko ivyawe vyahindutse ariko kandi ivyawe vy'indani vyahinduwe, uri kuriyubura mu nkomezi nsha. Haleluya. Iki nico gituma agakiza karyoshe, kico gituma Imana yacu iryoshe, kico gituma kunywana nawe biryoshe, kico gituma iyi mariage twagize muri Kristo Yesu tukanywana nawe iraryoshe. Adutuma tugenda twiyubura mu nkomezisha. Ibiduca intege biruzuye, ibitudekuhaja biruzuye, ariko kandi singomba kubitebako cane. Ariko ico ngomba gutebako cane ni wa undi yambarira ngo mwana wanje nivyagushikira zosubiza inkomezi mu badendebukiwe, zokuyubura mu nkomezisha, zoguha ubuzima bushasha au travers. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Bantu b'Imana ngenda babwira muri kino gitondo ngo harabaho ibihe aho Imana inyiganyiza ibintu byose. Hariho ibihe bibaho mu buzima bw'umuntu wese aho Imana inyiganyiza ikintu cyose. Hari igihe Imana ifata ikanyiganyiza ikintu cyose wubakiye ku buzima bwawe. Hari igihe Imana ifata ikanyiganyiza ikintu cyose wafunze ko ubuzima bwawe. Igihe wakizwa wemeye ko Yesu ari wowe azokubera fondation. Igihe wakizwa wemeye ko Yesu azokubera umwami n'umukiza. Ariko kandi naho Yesu ari umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu, hari utundi tuntu two mu nzira tugenda tutubera utu appui. Ugasanga mu buzima bwawe urizigiye ibintu kanaka. Ugasanga mu buzima bwawe urizigiye. Hariho abantu bagira confiance, hariho abantu yumva amerewe neza, hariho abantu atwenga, hariho abantu yumva ari gentil avec tout le monde. Ariko wabiraba ugasanga ibwira mu mutima ikintu kigira joie yiwe n'ikigira gastabilité kiwe n'igicera afise kuri compte. Mwari mubizi ko amafaranga yacu ari meza, ariko amafaranga yacu burya nayone ari danger public. Urazi yuko hariho amafaranga uba ufise ukumva umerewe neza.
wavumbwira ngo ntibiragushikira, bizogushikira. Uravyumva? Hari igihe haba ari udufaranga ufise ukumva ubiharuye uri bien, ça va. Abanyumva baduza amaboko, ça va. Avec ça ni bon. Amugacura n'abantu bose Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Kwa sasa pastor ifoko ukaza kwa pastor ifoko organize ibintu kaona ko umuntu kandi ayo mahera ni Imana yaduha, uravyumva? Ariko nayo urashobora kuyizigira. Hari aga comfort, hari aga security ushobora kumva kubera utwo dufaranga, uravyumva? Mutubwire, mutegura ibintu, mutubwire nayo dukotiza. Hari umutekano, Bwana asifiwe sana. Hari umutekano financier. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ariko umunsi umwe akazi ikintu twadufaranga tukaribwa n'imbeba aho tubitse. Imbeba ikatugika duheza ugasanga yaduhejeje. Hakazi ikibazo mu kazi, hakazi ikibazo muri environment yawe, hakazi ikibazo mu vyo urakora, hakazi ikibazo ca salaire yawe, canke gatakaza urakatakaza, ukavuga uti je naho ntakaje akazi muri 6 mois nzobaho kuko amafaranga yanje narabitse. 6 mois zitanguye kuba 6 mois moins 6. 6 mois moins 2 jours. Uravyumva canke 6 mois moins 1 mois. Ugatangura kubona twadufaranga twawe kuri konte twaramanutse. Wa telefona muri banki ukabaza ati mwambwira solde, bakakubwira solde ukumva umutekano uramanutse gose. Ukavuga uti rega ibintu birahese. Ukandika amaroko, ukandika amasefu ukadepose ahantu hose ukirukanka. Wapi? 6 mois zigahera. Loa ikazi kakwishuza. Ibintu byose bigatangwa bikaza gute? Za 6 mois zaheranye utwanyamwa twaheze. Umuntu agatangura kubura umutekano. Agacava ngo mbega y'amasengesho y'uko kweze najyari. Bavuze itariki singa. Lo 6 kwazo umuntu araje muri priere. Ati tutigeze tubona na rimwe muri live center mu masengesho yo hagati mu ndwi. Ukabona ari ngaha shataga na uri umupasi ugashata Imana gushimira Mana kujya umuntu yakuza sigaza mu masengesho. Umutekano wagiye, umutekano 6 mois zaheze, umutekano wagiye no kurondera uhora. Akashatalabla. Bwana asifiwe sana. Hari ibintu twizigira mu buzima bwacu, hari ibintu twubakamwo confiance yacu, ariko vyahera tugatangira izindi nyifato zimwe mu bantu batatumenyereye ko. Haleluya. Uwo mwicaranye amazi imisi ameze gutyo mubaza uti habaye iki? Rimwe usanga atari kanguro, usanga ari umutekano wagiye gatowe. Haleluya. Mani kaza twadufaranga twawe na kazi kawe, wazi hari umuntu ashobora kwicara akavuga ati je ndavye imyaka amaze gukora experience, ndavye ubuzina agenda akora, je vema nta kazi nobura. Ariko umunsi mukabona birashitse urakabuza, ukaja kudodora ahantu ufise confidence ya CV yawe, confidence uko bakakwimika agendera punguka. Naraganiriye n'umuntu mu Rwanda aramumutwara arambye ati pasteur, n'umuntu akuze umugabo aravuga ati je mfise PhD, maze imyaka muri iki gihugu byaranse ko ndonka akazi. Ryari ryambere numva umuntu afise doctor afise ikibazo cyo kuronka akazi. Sinari nzi ko bwa bundi na diplome ndende nayitera ikibazo. Ntimuyagabanye. Uravyumva? Uko yaja gusaba akazi abamwakira baba complexe na niveau yiwe. Bagaca bumva ati umuntu twomuha akazi ejo azohava dutwara kuko afise qualification itiyo twe dufise. Bakamushira muri tiroir. Kandi abandi bakaraba bakabona kumbura umushahara wewe ntawo boshobora kuko bagomba kumuha umushahara ufatiye kuri niveau yiwe. Aravuga ati pastor sindavyumva ingene nakoze ibintu byose bishoboka kugira ngo shika ahantu. Mpora ndo muturaka twikwigisha mu university ariko nituntunze. Nicaye muhira, ntunzwe n'umugore, madamu ni wakora, ni wagira ibintu byose. Uravyumva? Ico gena nagiye kwigisha umuntu wankoresha amakurse yanje yose ni yagira gute? Ampa umutwara mbwa ati nukuri ni hatari. Uravyumva mbwira yagiye Uganda, yagiye hehe, afise formation nziza ariko bira. Hari gihe usanga mu buzima hari ibintu bitumvikana bitubako, ariko urundi ruhande ugasanga hari Imana ikiranyiganyiza ubuzima bwacu. Haleluya. Hari gihe usanga rimwe na rimwe no mu buzima bwawe wamye uri umuntu w'incabwenge, ariko ukabona umunsi mu bwenge bwawe umenga niburiko burakuzana ivyo bagomba kukuzanira, kandi ukabona abantu bariko barahakonesa icuri, ukabona umenga imiryango irugaye.
abandi bantu ugasanga ivyizigiro vyabo yabishize mu magara yiwe. Hari igihe wirabura umujene uvuye guterura kuma, abajene bafise imyaka iri 18 17 niho abantu bose baterura kuma, hanaje nagateruye nimwombona. Uravyumva? Urabona? Uravyumva? Amwe uvuye no guterura nyene ucutambuka nyene wumva kumenga amaboko yabaye manini kandi wabitanguye uyu munsi. Uravyumva? Gastanga kwambara amasengere, abajene bose baterura bambara amasengere, canke akiyaranje akambara imuzu igarukira ahantu nyene ukabona amamiskre yiwe. Uravyumva? Hari igihe wumva uriwe, hari igihe wumva ugezweho, hari igihe wumva abana ntanari muranywa n'umuti w'ikinini wa malaria, ntanari muranywa n'umutwe, ntanari muranywa n'umuti wa grippe, ntangwa ari gukorako kumva ubusore bwawe n'inkomezi zawe n'ingene usa n'ingene uteye, ukumva vraiment quelque part, uravyumva, ukumva n'abandi bagwaye, ukumva ko yo baragowe basha, aho ukumva kumenga wewe quand même je ndi movre ni wande barimo antuko kumva yuko ibintu vy'ingwara n'ubwoba bw'ingwara n'amasengesho yo gusengera abagwayi, wewe ntanari muza ngaho imbere umaze imyaka uri mu rushenga ko ntari muraza amasengesho y'abagwayi, kuko wewe ariko kandi amagara yawe meza nayone akagutera agasekurite, kumva kuhagaze kameme ku maguru yawe, kumva kurimwo, uravyumva, kumva ko no gukinisha n'igipfunsi shojamwo, kumva ko nyene kameme. Haleluya. Amen. Abandi ugasanga uri muri famille nziza, antuka ni bon. Anaho umusonga womfata mbageze muri end, nta na cotisation irinda kugwiko. Family. Kandi ukagenda kandi ukavyumva yuko urakikujwe, urahagarikiwe, antuka nturi n'importe qui. Uravyumva ubuntu nyene bw'umutahe nyene bw'ubu 30 millions ubu 20 ukora kuri naka na naka, ntubahamagara bose, niba conseil ya famille, uravyumva babiri gusa barashobora gukemura ico kibazo, gusa uracari kurarondera ico wokora nuko utarakibona, ariko soko wabuze amahera, ariko famille. Musi umwe umuryango wizigiye hakabaho ikintu kiza kikanyiganyiza ibintu gushika naho usanga famille yawe nikiri soutien yawe nkuko byari bimeze ejo. Ivyo bintu bidushikiye abantu b'Imana, aho ivyo twegamiye ko vyose umenga Imana irikira binyeganyeza, aho ico twohembukira ko umenga Imana irikira kinyeganyeza, ukaza mu nzu y'Imana ukavuga ati Mana kumenga inzira zanje zacitse zinyegejwe mu maso yawe, Mana kumenga ivyago vyanje nturi kurabibona, kumenga ntiwumva ingorane mfise, kumenga ntubona ko kabaye, ukavuza induru. Hari igihe ingorane ukiyinjiramo ubugishobora kuvuza induru, ariko inyuma y'amezi make nta n'induru ubugishobora kuvuga, usigara uzi imbere y'Imana ugahora gusa. Duza amajwi acasha. Nararidugije ukwezi kwa mbere, nararidugije kwa kabiri, ari Imana yakoze en silence. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Imana izokwama iza mu buzima bwacu ikanyiganyiza ibintu twubakiyeko, kugira ngo iyasure yuko mu buzima bwacu atakindi twubakiyeko kiretseyo. Rero iyo biriko birahenuka, iyo biriko biratakaza amatrepied, iyo biriko biratakaza ama support, iyo biriko biramvako, iyo biriko biragira vyose, iyo biriko birarekura, ikintu cyo cashikanye Paulo aravuga ahantu ati menye ikintu kimwe, yuko nimba ari ugutabwa, nimba ari uguhamwa, nimba ari ukwambara ubusa, nimba ari inzara, nimba ari ukugira gute, nimba ari ugufungwa, nimba ari kwicwa, nimba ari ukwambugwa, ivyo vyose nta kizodutandukana n'urukundo rwabonekeye muri Kristo Yesu. Hari igihe Imana iducisha ahantu kugira ngo itwigishe yuko atakintu na kimwe mu vyahora bigize umunezero wacu kera vyose yarabikwambuye, ariko bigomba yuko umunezero wawe uba fonde kuri presence yayo, aho uvuga uti ntaco mbona impande, ntaco mbona imbere, ntaco mbona inyuma, ntaco numva nishimikije, ariko kubaho kwawe Mana kurampagije. Ineza yawe nawe. Iyi ndirimbo urashobora kuyiririmba uhaze, urashobora kuyiririmba ushonje,
urashobora kuririmba uri muri celebration byose byagenze neza, urashobora no kuririmba wahomvye, indirimbo ni imwe ariko attitude si imwe. Ariko ikintu kimwe nshaka kubwira uyu munsi, naho biboneka kumenga ibyawe biriko biranyiganyizwa, ndaje kubwira uno munsi muri kino gitondo, naho biriko birahenuka, naho biriko biratakaza inkomezi, naho uri kuraca ahantu hagoye, ndagomba kubwira ngo harageze igihe aho wizigira Imana muri ico gihe kibi uri kuracamwo, ukamenya ngo uwampamagaye, uwangiriye neza, uwankunze, wancunguye, no muri iyi situation iyo yemeye kwishikako, yaransezeranye ngo nta kizokugerageza atari cyo kwihanganira, kandi hamwe n'ivyo nzogucira icanzo. Hari umuryango utaboneka Imana yama yugururira abamwizera, nico gituma urugezo rwacu rwo kumwizigira rugomba kandi kuduzwa, kugira ngo amaso y'impwemu yacu yuguruke, dushore kubona imiryango Imana yugururira abayizera. Haleluya! Igihe byose byamvuye ko, igihe byose urabitakaje, igihe umugabo nizigiye umenga yampindutse, igihe umugore nizigiye umenga yampindutse, igihe ubwenge bwanje umenga ntakiriko kiravamwo, igihe amashuri agezwe hatariyo nize, ukamenga ivyo akazi gakeneye si ivyo jewe nahawe, igihe umenga je ne suis plus à la page, igihe ivyo nizigiye bitagifise possibilité yo gutena, nca ntahura yuko sinigeze nizigira Imana. Hari ahantu uca ugaca umenya ko ivyo waririmba byose bitari byo, ukavuga uti Imana nibatere ya ndirimbo rero, ineza yawe ntawo yidondo yo, ukavuga ngo iyi ndirimbo ibaye nshasha, ukavuga ngo iyi ndirimbo sinari bwayumve. Wari umaze kuyumva kandi si nshasha, ariko wowe wagizwe mushasha, wigishijwe ikintu gishasha. Haleluya, haleluya! Ndagomba kubwira umuntu wese yicaye muri kino kibanza, hariho ubuntu bw'Imana budutuma twiyubura mu nkomezi nshasha. Yesu ashimwe cyane. Muri kino gitondo ugomba guhitamwo kwizigira. Hahigwa abizigira Uhoraho. Heureux ceux qui se confient en l'Éternel. Haleluya! Abizigira Uhoraho biyubura mu nkomezi sha. Ndakeneye kwambikwa inkomezi nshasha zitavuye ku kindi kintu na kimwe, kuko ejo nari ndabifise ariko umunsi umwe byabyutse mu gatondo byatakaje agaciro. Abantu benshi barahomba kuri bourse, uravyumva? Abantu benshi barahomba aho baprashije amafaranga, abantu benshi barinvestisa mu kintu, ariko conjoncture économique y'igihugu gahindukira, umuntu ubuzima bwiwe ukamenga burahwereye, bagaca bakugira muri television, c'était un homme bien, il était bien avec tout le monde, c'était une famille équilibrée, c'était un père aimant, il aimait ses enfants, il était bien, oh, il ne manquait de rien. Ariko uwo mupapa kandi bamwirukanye ku kazi aca yishira ko akagozi, kuko ntashobora gusubira kubona ubuzima atakaje ijya salaire yiwe, kuko ivyizigiro vyiwe yabishize muri revenu. Rero ntuzomenya neza ivyizigiro vyawe aho biri utabanje gutakaza. Nimuvuge amen. Amina. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Hariho igihe Imana itunyiganyiza ikadukurako ibintu byose twubakiye ku buzima bwacu, kugira ngo itwigishe kuyizigira. Ikavuga ati Imana, nije mwana wanje, nije naguhezagije bijya bintu byose, ariko kandi ndashaka kumenyesha yuko sivyo bikugiza. Bwira umuco nti sivyo bikugiza. Wamubari? Wamumbwire? Wamubwire uti sivyo bikugiza. Psaume 37. Alléluia, verset 3. Amen. Iyo ico wegamiye ko Imana ikinyiganyije, uca utangura kwiga kuyizigira. Ugatangura kubona ingene Imana ishobora kugutunga, ugatangura kubona ingene Imana ishobora kugukorera ibintu, ugashobora kubona ingene Imana ishobora kugukora ibintu birenze revenu na budget yawe. Ugatangura kubona ingene hariho ubwizigirwa bw'Imana, ukavuga uterega Mana, bwa bundi je sinari intunzwe n'umushahara wanje, bwa bundi nari intunzwe na wewe.
kujya wawumpaye niko ushobora no kunkorera n'ibindi biburuta. Uravyumva? Ndatawe yuko bwa bundi ndi uwawe. Yesu ashimwe cyane. Amen. Psaume 37 verset 3. Wizigira uhoraho ukora ivyiza, guma mu gihugu ushishikara ivy'ukuri, uhimbagwe n'uhoraho nawe azoguha ivy'umutima wawe ugomba. Murashobora kumfasha tukavuga iri jambo ry'Imana no musi muri kino gitondo. Vuga uti wizigira uhoraho ukora ivyiza, guma mu gihugu ushishikara ivy'ukuri, uhimbagwe n'uhoraho nawe azoguha umutima wawe ugomba. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Hari ikintu uyu munsi nshaka kubwira umuntu Imana yatumbereje ku iyi message. Uyu murongo watubwira ngo wizigira uhoraho ukora ivyiza. Igihe mu buzima bwawe uzobona uri kuraca mu bihe aho umenga ibintu byose wari wizigiye canke wari wubakiye ko biko biratituka canke biko biratakaza agaciro, igihe uzobona umenga ibintu wari wubakiye ko ari abantu canke ari ibintu biriko birakuvako canke ntibigishobora kukumara ubukene bwawe, igihe uzoba uri kuraca ahantu hagoye, ndagutumiye muntu w'Imana wizigira uhoraho. Kwizigira uhoraho bikwibutsa yuko iherezo ryawe n'urugendo rwawe rushigikiwe n'uhoraho, niwe rufise kwijambo. Ico atarekuye ntikikubako, ico yemeye kirakubako, ico arekuye kiragufitiye inyungu. Utangura kurondera ku nyungu zibiriko biragushikako. Ivyo abandi bahita ko ari ivyago mu buzima bwawe, wowe utangura kurimbura inyungu zirimwo. Wamara kuzibona ugasanga watungishijwe n'igihe cyo kwambugwa kwawe. Iyo Imana itwambitse iradutungisha, ariko niyo itwambuye turatungishwa. Akondisiyo ko aba ariyo. Haleluya. Mu bihe nk'ivyo aho umenga uri kurambugwa, aho ivyawe umenga mu buzima uri kuranyiganyizwa, aho ico ubakiye ko cyose ko kiratituka, reka ndakubwirira ijambo muntu w'Imana muri kino gitondo ciza turi mu bwiza bw'Imana. Reka ndakubwirira ijambo, iri jambo dusomye ritubwiye ngo kora ivyiza. Haleluya. Kora ivyiza. Mari mubizi bantu b'Imana, hari igihe wibaza ko ari igihe cuko abantu bakwitwararika, hari igihe wibaza ko ari igihe ko abantu bakwiye kuza bakakubaza ngo meze gute. Hariho n'abantu bavuga ngo je naraciye mu bibazo ngo abantu ntibambajije, ngo ntawe waje kundaba, ntawe wambajije. Muntu w'Imana, reka ndakubwira ikintu kimwe, hari n'igihe Imana iguhebesha abantu. Hari n'igihe cyo gutabwa, hari igihe cyo guhebwa. Reka kubihekrama cyane, wavyatswe. Kare ntavyo wasaba barakuraba, ubu rero ntibakuraba. Can you enjoy it? Wabiraba navyo ukabiryohereka ukavyiyumvirako. Yesu ashimwe cyane. Ico gihe wibaza yuko amaso yose akwiye kuza kuri yo kubera ufise problem. Ijambo ry'Imana ryakubwiye ngo ugire gute? Wizigira uhoraho ukora ivyiza. Iki ni gihe cawe cyo kugira neza. Haleluya. Muntu uri ngaha byose vyanse. Uri he? Bwana asifiwe sana. Nyitabira. Bwana asifiwe sana. Ijambo ry'Imana rikubwiye ko byose vyanse. Gira neza. Kora ivyiza. Iki ni gihe cawe cyo gukora ivyiza. Haleluya. Sigihe cawe cyo guhagarika ministeri yo kuraba abagwaye mu bitaro, ahubwo jayo kora ivyiza. Haleluya. Uciteze uhoraho, kora ivyiza. Bwana asifiwe sana. Wizigira uhoraho ukora ivyiza. Wizigira uhoraho ukora ivyiza. Urindire ko uhoraho ahindura situation yawe, ariko anatanda kora ivyiza. Umwitege ariko kandi girira neza abandi bamwiteze. Umurindire ariko raba uwundi muntu yoba murindiriye, umugirire neza, umugirire neza. Yesu ashimwe cyane. Kuko ico gihe urimo kikwibutsa yuko ari abandi bakirimo, kandi kumbura ivyabo biri munsi y'ivyawe. Bagirire neza. Haleluya. Haleluya. Nta kintu gishobora kudemobiliza abantu b'Imana, kuko ibihe byose nibiza kutwambura. Haleluya. Bitwekipa pour servir. Bantu b'Imana, sishaka kuja mu madetaye maremare, ariko ndashaka kubabwira iki kintu kimwe. Mu gihe mwibaza ko mukeneye kugirirwa neza,
mutangure kugirira neza abandi. Mu gihe mwibaza yuko bose bakwiye kukubaza ingene umerewe, tangura ubabaze bo ingene bamerewe. Iki ni igihe cawe nticabaye gusa cyo kwamburwa ivyo wambuwe, ariko n'Imana iriko irakwambura kwikunda. Nico gituma ijambo rivuga ngo wizigira Uhoraho ukora ivyiza. Abantu benshi mu buzima bwacu, mu gihe turiko turaca mu ngorane, nico gihe duhagarika kuramvura amaboko yacu vers les autres. Gacubwira abantu bose bari mu nzu, akazi baratubwiye ko ku kazi mu busengere, ku kazi bashaka kudukura, bagomba kutugabanya mu nsengere, bagaca bagukura ugaca utaha uwo munsi uvyimbye. Bakoza ngo binibiki, bavuga ngo vyanse, inzu yose igacikanya, kabaye ubungiye kuyerera, uravyumva, ubungiye kuyerera, uravyumva, ugaca utangura yo kubwira abana bose ureze, hewe wandikira ikete nyoko, urungike Igitega, umubwire yuko akanje kaheze, ariho ishuri ryawe ukwezi kuza sindiho. Umuntu agaca ba komplike, umuntu agaca igikoko. Reka ndakubwira, igihe wahitamo gufasha ujya mwana si kubera ijya salaire, kandi Imana ntiyaguhaye ayo kumuha kubera kaya gasalaire. Ibikorwa vyiza wiyemeje bishishikare, kuko ugiye kubona ubuntu bw'Imana bukumara ubukene. Imana ikagufasha gushishikara kubera umugisha abandi, kuko wewe uri umwuzukuru wa Abrahamu. Yavuze ngo Abrahamu, ni wanyitaba uzocika isoko ry'umugisha, amahanga yose azohezagirirwa muri wewe. Ntibihagaze gusa kuvyo ninjije na salaire yanje, ni source ya benediction. Singomba kugara office yanje yo kugira neza, sishobora kugara imiryango yanje yo kugira neza kubera hari akantu kahindutse, ariko hamwe n'ivyo niyemeje nditeze ko Imana inkorera igitangaza. Nkabandanya kugira neza, bongirira neza. Kumure muntu w'Imana, igitangaza cawe kizova muri uwo mwana uri kurari iryo shuri, kuko bien tagiye kuyaheza, ayo gutanga no kuronka akazi, yo guherekeza no mu zabukuru zawe, yo kurira na retraite yawe, yo gusohorera n'abana bawe utakibishoboye. Shishikara kugira neza, wizigira Uhoraho, ugume mu gihugu ugire neza. Haleluya! Imihamagaro yacu ntipfa, imihamagaro yacu ntifuba, imihamagaro yacu ntiyugagwa, amariba yacu boyugara, ariko Uhoraho yagiriye neza bazokwama bimburura, bazokwama baronka amazi. Isi izogira alliance na wewe, kuko warahezagiwe muntu w'Imana. Ndavuze ngo warahezagiwe muntu w'Imana. Ndavuze muntu w'Imana ngo ugire ivyimviro vy'umuntu yahezagiwe. Ndavuze ngo muntu w'Imana ugire ivyimviro vy'umuntu yahezagiwe. Haleluya! Abizigira Uhoraho tuzokwama twiyura mu nkome zisha, azoduterura, azodushira ku mababa yiwe, tuzoguruka tugende hejuru, inkuku bigendera hejuru y'ibicu. Naho bari kirere kibi, naho bahirabuye, ariko ifise capacité yo kugendera hejuru yavyo. Hari ahantu uhamagariwe kugendera, ariko vyose bihagaze ku kintu kimwe: uri positionné gute kuri situation canke kuri œuvre de l'esprit. Vraiment cyo Mana dushoboze kwere. Bantu b'Imana, agakiza karabisha utari kurakabamo bien. Bana, agakiza karabisha ukitiranya n'idini. Agakiza karyoshwa n'ivyo bihe byose tugenda turacamwo. Imana tuyimenyeshwa naho duca. Imana tuyambrasa davantage kubera aho twacanye nayo. Umugenzi mugiranye urugendo mukundana cyane kurusho mutarugiranye. Umuntu mucanye ahantu mukundana cyane kubera aho mwacanye. Rero nawe Imana muriko muracana aho hantu, ariko Satani yagusamaje, utanguye gushira amaso kuri aho hantu. Guma witoga, uguma uva mu bintu byose, uguma uhagarika. Repetition urashika y'abaririmbyi, ugashika abandi bashika saa 10, ugashika 17h, bagatiya no kubaza ngo habaye iki. Naya bisi fisi mara yampaye. Ubu nta muntu numwe atazi ngorane urimo. No muri bisi hapfe gupfa gusa umuntu aririmba agira bruise gusa, agapfa kwidoga karansa akantu ko kwidoga ngo mbega ngo hano ngo mbega ikigumona ngo ikigumuna ngo akiri atari wabuze yaje. Wamara kumva umuntu ateye iryo jambo nawe ugaca winjiramo. Nawe ukagofita mu gwa kane, ukava muri bisi umenga bisi yose igirigire therapy. Baraswe.
abizigira uhoraho bama biyubura mu nkomezi. Ibyo uri kuravuga ahantu hose hariho problème ntizingana. Hari aho zizotangura mu myaka iri imbere twe tuzisohotsemo, hariho naho zaheze bariko bari mu bisubizo, ariko munsi y'izuba hariho problème. Chini ya jua hari problème. Amen, amen. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Bwira umwicanyi ati ntusamazwe. Ariko amasako yanjanye. Okay. Gira ndangirize muri umurongo wa Ezekiel 34. Haleluya. Igihe cyo kunyiganyizwa naco kirabaho, aho Imana ihenura fondation zacu zose, aho Imana ihindura ibintu, aho Imana ihindura ingene ameza yawe asa. Abantu bakuzi bashika bakamenya yuko iyo kurere y'ameza yawe siko yahora se. Bantu b'Imana bibaho. Haleluya. Aho chaque semaine wagombora, burakwije umwaka utagombora. Imana ikira kwigisha kugira ifyeri mu gahuzu kamwe, kandi ikira kwigisha kutagira isoni zo kwitaba imanza kubera utabuze impuzu. Ariko bigitangura hari imanza utitaba kubera ngo impuzu ngo atazishasha ufise, wari ukiri mu ifyeri, ntiwari bwakubitike. Uwo warakubititse bikwiye ku buryo ntufise isoni zo guhindura kandi nyene, ariko kandi wize gushira umunezero wawe mu bindi bintu kiretse ingene uboneka hanze, no kwikunda no kwiryohera no kubumbwa n'utwo ufise no kuryoherwa muri duke twawe. Bwana sifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Umuntu uri hano umeze gutyo, Yesu ashimwe cyane. Amen. Uzonyiganyizwa kugira ngo Imana igukuremo amakomplexe ufise. Wahora wikunda udufaranga twawe twose ugura ibintu, hari abantu baguma bagura ibintu uko bakibonye, babonye n'urengana n'ibiratoja, yani baca n'imbere y'idirisha ryawe barindiriye sifre, baramaze kwimenyera bavuga ati hari sifre gisohoke gakora ko batubije umuntu arakora muri biro yiwe cyaguma araba abarengana ashuturato byose ugumugura. Kandi hari abantu bujya muze mu biraba, hari usanga umuntu vraiment yumva ko agafyerite kiwe gagaze ku kuntu yambaye. Navyo bihora bidushikira. Hamarimo Imana ikugara ayo marobine kugira ngo igukuze, ikuvane muri yo caprice. Kuzova utwara amafaranga ya Minervale kugura impuzu zawe, amafaranga abana bonywa amata, ugura impuzu n'ikirato, uravyumva dépenses zawe vraiment zituruna autour ya soleil, autour de toi-même ni nyinshi cyane. Rero Imana irakeneye kugira akareglage, kandi akunda Imana nta bintu bye emotion byinshi fise, yigira ko kareglage yakubita. Uravyumva batanga gutera imihara abantu ngo mbeko mutakima kantu mutabara tatata, uravyumva nabone kwa je muranumva abantu bavuga ko ibintu byose vyiyugaye, nkababwira nti genda urabe igituma vyiyugaye, kuko hari gihe nawe undi yahora ari sensible ku vyawe Imana yugara umutima wiwe vraiment agacika dur, ntabe sensible ku tubezo twawe, kuko Imana irikira gutwara ahantu ishaka kubohora wewe no kwikunda. Haleluya, amen. Hama rero ico gihe ukiga kubaho ubumbwe nayo. Haleluya. Ukavuga uti l'Éternel est mon berger. Haleluya, amen. Abariko barambugwa Imana ibahezagire cyane, kandi aho nyene niho ugiye kwambikirwa ivy'ubumana ibije biva kuri yo. Hari ivyo Imana iduha iciye bene aho hantu. Haleluya. Ezekiel 34 verset 12 niho ndangiriza, ariko nshaka kubereka uhoraho ikintu yavuze gikomeye. Ku murongo wa 12, nk'uko umwungere abariritsa umukuku wiwe mu gihe ari mu ntama ziwe zasabagiriye kure, niko nanje nzobariritsa intama zanje, nzozikiza ndazikura ahantu hose zasabagiriye ku musozi wo gufurungana w'ubwira kabiri.
ariko kweri iki kirundi vraiment hariho bibiliya y'ikirundi bariko barakora iri revise. Nkuko umwungere asuzuma y'inspector, bwana sifiwe sana, sivyo? Nkuko umwungere aza hagati mu ntama ziwe akinspector, akaraba ukuntu zimerewe, akaraba ukuntu ziri, akaraba iri kironda, akavuga imaze iminsi iri kironda, akaraba iriko ifise amezi, akavuga ati mu minsi iri imbere hari ikintu mbona ifise. Umwungere niwe aza hagati mu ntama ziwe akazigira gute, akazitwararika, akazinspecta, akazisusia. Haleluya. Uwo nuhora ariko aravuga ati nuko nanje nzogenda hagati y'intama zanje, nzozikura aho zasanzariye, nizasanzaye zikaja kure, nizasanzajwe n'umunsi w'igicu kibi canke n'umunsi w'umwiza. Aha Bible itwereka ibihe bibi biba mu buzima bwacu, ariko Bibiliya ikerekana ibihe bibi by'ubuzima bwacu ikavyerekana nk'igicu. Muramaze kubonayo twavyutse hari igicu kibi, nta zuba rihari, kandi igicu atazuba rihari ntiwumva kumengana umunsi mwiza. Iyo abantu bagomba kudekriva umunsi mubi canke utameze neza bavuga barabiye ku gicu. Rero ijambo ry'Imana rivuze ngo ku munsi w'igicu kibi hari intama zasanzaye, no ku munsi w'umwiza ugereranywa n'intambara n'ibigeragezo n'ibikorwa bya Satani hari abantu basanzaye. Ariko ngo abo bose Imana izogenda muri ibyo bibazo byabo byabasanzaje, ibyo bibazo byabo byabononye, ngo Imana izogenda isubire yegeranye intama zayo. Haleluya. Akongera akavuga 13, nzobakura hagati mu moko yandi, amahanga yandi, nzobegeraniriza ahantu hamwe, kandi nzobagarukana mu gihugu cabo, nzobaragirira canke nzobaragirira ku musozi. Uravyumva? Hafi y'amazi. Uravyumva? Ikindi nacone nzobagarukana mu gihugu cabo. Ikindi naco nazokora, je les ferai paître dans un bon pâturage, nzobagaburira mu bwami bwiza, kandi inzu yabo izoba umusozi ushizwe hejuru wa Israeli. Hajya bazoruhukira ahantu heza cyane, kandi bazoronka ibifungurwa bikwiye mu misozi ya Israeli. Ni jewe uhoraho nzoragira intama zanje, ni jewe nzoziruhura, ni kuhoraho nyene ingabagize. Nzorondera ya indi yari yaratakaye, nzogarukana ya indi yazimiye, nzovura, je penserai celle qui est blessée. Yakomeretse ni jewe nzoyi yakomeretse azogira gute? Je penserai, gupansa mu kirundi bakavuga gute? Kwira mu kirundi mumenga gateza kwa karyoshe. Gupansa ni gute? Gusomora, gusomoza. Nzosomoza yakomeretse, nzokomeza na wa wundi yaragwaye. Haleluya. Muri aya majambo gushika kuri verset 16, Imana ivuga ikintu gikomeye. Imana ivuga incuro 13 ikoresheje pronom personnel je, jewe. Vuga uti jewe. Uhoraho avuze ibintu mu maverse atatu, abivuze incuro 13 canke zirenga. Imana yerekana ingene niyo ni business yayo, n'akazi kayo ko gutuma amererwa neza, n'akazi kayo ko gukiza ibikomere vyanje, n'akazi kayo ko kunkiza n'igihe nagwaragurika, n'akazi kayo ko kungaburira ibiryoshe, n'akazi kayo ko kuntwara mu kibanza c'akaruhuko, n'akazi kayo ko kuntungisha nkamererwa neza, n'akazi kayo ko kundagira, n'akazi kayo ko kungarukana, n'akazi kayo ko kurestaurer famille, n'akazi kayo sakazi kawe, sakazi kanje. Nico gituma ndiko ndakora ibintu sinshobora gustressa. Nico gituma abizigira uhoraho naho twatsi ko turarondera akazi, ntitugere kurondera akazi
umenga turi abantu nyene bagoyigoyi abantu iyumviriza niyo ndiko na defanda kayanje yaravuze ngo naho uzoshika imbere y'ubutungane nzoguha amajambo yo kuvuga bisobanura iki n'igihe vyoshika ko ngenda kuvugira cause yanje namanzi yuko hari umuntu qui plaide pour moi inshuro 13 yavuze ivyo azokora kandi ivyo bintu byose 13 yavuze avuga ukuntu azongirira neza rero kuva nkijijwe naramenye ko uyo mugabo Yesu nahaye ubuzima azongirira neza azonyitwararika ndamwizigira ko yarabivuze yarabinyandikiye uyu munsi ndabisoma yavyanditse ntaravuka nasanze bihari amasezerano y'Imana yaje imbere y'ingorane yanje ivy'Imana izokora yabivuze ntarahura n'ingorane zanje iyi ngorane zidodoye ku muryango ndagaruka nkazana ijambo nkavuga ngo azonkiza azontabara azongirira neza bantu b'Imana kuko ivyo byose azobikora turamwizigiye. Haleluya. Narahisemo kwizigira Imana ku kintu cyose yonkomunika, ku kintu cyose yoshaka gukora, ku kintu cyose yoshaka kuntwaramwo. Sinkeneye guharura kapasite zanje propre kuko ivyo bavyita ubwibone. Nta kintu na kimwe Imana imbwira gifatiye ku vyo jewe mfise. Ico Imana cyose imbwira gifatiye ku vyo yo ifise. Rero jewe kuko yakinkomunitse nkwiye kumvira kwizigira Uhoraho. Haleluya. Gomba kwizigira Uhoraho kubw'umuryango wawe, gomba kwizigira Uhoraho kubwo umugambi wawe, gomba kwizigira Uhoraho kubwa mariage yawe igiye kuba. Haleluya. Uravyumva wayishize muri 2016 abantu bazashaka kuvuga ngo mbega gashango ngo rubanza gashango washize ngo muri 2016 abantu abizigira Uhoraho biyubura mu nkomezisha. Abizigira Uhoraho ntibevariwa ibihe gutyo, ariko kwizigira Uhoraho bidutera kumenya yuko ico mpema gukomunitse ntuze ucopoze na analyse yawe ya situation. Nimba ari mpema kivuze ntuze ugikompare na situation. Ubwo nubwibone. Uko no kwibaza yuko ico Imana igomba gukora ihagarara ku vyufise canke ihagarara ku kuntu igihugu kimeze. Ariko nimba mpemu yera akubwiye ngo biraba kuko we ahamagara ibintu ahantu hose kugira ngo atugirire neza, kugira ngo anezereze imitima yacu. Amen. Imana iguhezagire. Iyi ni saison yawe yo kwizigira Uhoraho. Haleluya. Ukonte kuri we. Hagarika gusubira kuraba ingene hagarika gusubira gutakaza umwanya wawe kumedita ku kibi, ariko iki ni gihe cawe aho uvuga uti Imana ko wambwiye hari ico ugomba gukora, ndapositionye umutima wanje kwakira ico ugiye gukora ku buzima bwanje. Hari ico ugiye gukora. Uri Imana y'ibitangaza, uri Imana ihindura ama situation, uri Imana irema ibintu, uri Imana ihamagara ibitariho nk'ibiriho, uri Imana yavuze ibintu biraremwa. Ibyo tubona n'ibyo dukora ko byashizweho n'ibitabonwa, ibintu byose byaremwe n'ijambo ryawe. Nimba iryo jambo ryawe rije kwiyadresa ku buzima bwanje uyu munsi muri kino gitondo, ndakira ico ijambo ryawe rivuga. Ubwenge bwanje buratwenga, ubwenge bwanje burabihema, ariko impwemu yanje irizigiye. Ubwenge bwanje bwahinguwe muri Kristo Yesu burizigiye uko ico uvuga wowe uzogishitsa. Ashitse ijambo ryose uko yarivuze. Natwebwe abamwizigiye tugiye gutambukira muri izo nkomezi. Nigihe twari twadendebukiye bagiye kugusubiza mu inkomezi. Haleluya. Abantu b'Imana bavuge ngo amen. Haleluya. Amen. Iki gitondo ubwira Imana uti Imana nshoboza kukwizigira. Ndahisemo kukwizigira. Ndahisemo gushiramo confiance yanje muri wewe. Ndahisemo gushira trust yanje muri wewe. Ndahisemo kugira confiance kuri wewe. Uri source y'ubuzima bwiza bwanje bwose. Ibyo ntafise ntabyo mfise, ariko wenda gufise. Haleluya. Washobora kuvyaguruka tugasenga Imana. Ndagomba kubwira ikintu kinga muntu w'Imana. Urashobora kubaho nkuko abandi batabayeho kuko Imana yabishatse. Ariko mu gishingo yuko ucika témoignage gacika occasion ya wewe yuko amuri kura complaining, widoga, wicurikiriye. Hindukiza amaso yawe urabe uza gusanga Imana ikugiriye neza. Kuko hari ivyo Imana yashyuha mu buzima bwawe naho utari muri systeme nk'iyabandi. Rero kiri important si systeme twaparte nako aki kiri important. C'est la grâce de Dieu sur nos vies. Amen. Haleluya.
duzi ijwi ryawe bwite Imana, nyigisha kukwizigira, nyigisha kukwizigira, nyigisha kukwizigira Mana. Haleluya. Ndashaka kumva ijwi ry'umuntu wese muri kino kibanza. Nyongera kukwizigira Mana, mu vyanje nyongera kukwizigira, nyongera kukwizigira, nyongera kugirira confiance Mana, nyongera kukwizigira Mana. Iyo ndakwizigiye Mana yo mu ijuru, ndasobanukirwa Mana ivyo ndiko ndaca mu kundi kuntu. Iyo ndakwizigiye Mana yo mu ijuru, ndatahura ubuzima bwanje ukundi kuntu. Ivyo nahora mbona ko vyacerewe, ivyo nahora mbona ko vyatevye, ivyo nahora mbona ko vyanse, ivyo nahora mbona Mana yo mu ijuru nkabibona nk'ibitsitaza. Mana yo mu ijuru, byose nza gusanga Mana warabikoreyemo kugira ngo wiheshe icubahiro. Mana ntiwampevye kandi ntiwakuye amaso yawe ku nzira zanje, ariko Mana unyongerere Mana gutahura Mana kuri bwawe no gutahura ubwenge bwawe buhanitse bwo hejuru Mana ntabasha gutahura. Amasituasiyo umunsi agomba kuyakoresha muri mwene data kugira ngo amuzanire Mana umururazi no kubabara no kwihebura. Ariko ndavuze muri kino gitondo mu izina rya Yesu Kristo, Mana reka ntihagire umuntu n'umwe azazanirwa Mana kubera inzira zawe, kuko ijambo ryawe Mana rivuga ngo hahirwa badatsitazwa n'ivyanje. Mana ntitugomba gutsitazwa n'inzira zawe, ariko tugomba kugira Mana amaturite ikwiye ku buryo dushobora kudetekta no gusobanukirwa aho uri kuracisha ubuzima bwacu n'ivyo ugomba kutwigisha, ingene ugomba kudutungisha Mana ukoresheje aho turiko turaca. Mana yo mu ijuru, ukoresha ibintu byose kugira ngo utwigishe, ukoresha ibintu byose Mana kugira ngo utwekipe, ukoresha ibintu byose kugira ngo Mana utwambike. Hari amayesheke twaciyemo, hari amafaranga yatakaye mu buzima bwacu Mana, hari abantu batuvuyeko, hari abantu Mana baduhevye, hari abantu Mana yo mu ijuru baguhemukiye Mana, hari abantu mu buzima bwacu Mana bo mu miryango yacu batakoze ibyo bagomba gukora. Hari ibintu Mana twari twubakiye ko byahenutse, hari systeme Mana yiyekuye, hari intebe Mana twari twicaye ko zavunitse, hari ibintu twari twegamiye byahenutse. Ariko ico gihe Mana yo mu ijuru ntikwari kugira ngo tubwire yuko ari fin y'ubuzima bwacu Mana, wewe watumye Mana bihenuka kugira ngo wubake ubuzima bwacu Mana yo mu ijuru mu yindi matière, mu yindi mesure, mu yindi niveau ya understanding, kugira ngo dusobanukirwe neza Mana uriwe. Ushobora gukoresha prosperite, ushobora gukoresha Mana ubwenge bwanje, ushobora gukoresha Mana abagenzi, ushobora gukoresha ibintu byose nkuko Mana ushobora kungirira neza utabikoresheje Mana. Twatire paliye ku kintu na kimwe Mana kugira ngo ungirire neza, ariko Mana hari igihe twebwe tuboha n'ivyo waciyemo ejo, imiringoti waciyemo, amatuye waciyemo, amakanali waciyemo kutugenderera. Hari igihe dusamaza tugacika dependant. Nico gituma kuri uyu munsi muri kino gitondo ndasengeye Mana ishengero ryawe ngo bakure muri dependance y'ikintu na kimwe cyaco cose co batuma bumva yuko baguwe neza kubera ico security bafise mu kindi kintu cyaco cose. Mana uyibakize, ubahe kugira security muri wewe, kuko Mana ni wowe gihome gikingira ubuzima bwacu, ni wowe nkinzo yacu, ni wowe kibuye twihishamo, ni wowe musozi twihishamo, ni wowe forteresse y'ubuzima bwacu, ni wowe mahoro yacu, ni wowe munezero wacu, ni wowe joie de vivre yacu, ni wowe Mana yo mu ijuru, ni wowe uhasansa ubuzima bw'umuntu wese hano hantu. Ndasengeye umuntu wese Mana yo mu ijuru, ivyiwe biriko biranyiganyizwa, ivyiwe bisa nk'ivyahenutse, ndagusengeye ngo mu izina rya Yesu Kristo, Imana ikize umutima wawe, Imana ikize ivyiyumviro vyawe, igushibamire mu bwiza bwayo no mu bwenge bwayo, kugira ngo kwereke umuryango, ikwereke icanzo, kandi izane depo yose yashatse kuzana mu buzima bwawe ikoresheje iyo situation yawe. Azobigukorera, niwe mwongere wawe, azobishitse mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.